Om Swastiastu. Rahajeng alit-alité makasami, punapi gatra? Dumugi sami kenak rahayu nggih. Ring rahinané mangkin iraga jagi nglanjutang materi lengkara nggih. Minggu lalu iraga sampun mlajah lengkara intonasi. Nah, mangkin nganutin linggingnyané, yaitu ada lengkara lumaksana lan lengkara linaksana. Nggih, napi nika? Simak nggih. Lengkara lumaksana punika lengkara sané jejering utawi subjek lengkaranyané nglaksanayang pakarya, lingging utawi predikat lengkaranyané ketah marupa kruna tiron utawi lingga yang dipolahkan lan mapangater anuswara nya, m, n, lan eng. Yang artinya, lengkara lumaksana nika pateh tekén kalimat aktif dalam bahasa Indonesia. Yang di sini subjek menjadi pelaku yang melakukan pekerjaan. Nggih, pekerjaan nika pateh tekén predikat. Nah, niki contoh lengkara lumaksana. Beli Madé nusuk saté. Nah, nusuk nika linggané tusuk. Dados nusuk yéning kapolahang. Nggih. Mbok Putu ngaé rujak. Adiné nulis surat ibi sanja di ampiké. I Lubdaka manah kijangé ento. Putu Bayu ngangonang sampi. Sisiané nyurat aksara Bali. I Bapa ngabas padang di tegalé. Nah, ini beberapa contoh lengkara lumaksana. Yang Ibu garis bawahi nika kruna lingga yang diubah menjadi kruna polah. Nggih, nika lengkara lumaksana utawi kalimat aktif yang subjeknya yang melakukan pekerjaan secara langsung. Nggih. Sampun? Nah, niki salin ring buku catatan bahasa Bali. Nggih, raris mangkin, napi nika lengkara linaksana? Lengkara linaksana punika lengkara sané jejering utawi subjek lengkaranyané keni pakaryan. Lingging utawi subjek lengkaranyané ketah marupa kruna tiron mapangater ka miwah mapangiring in. Yang artinya, lengkara linaksana puniki sama dengan kalimat pasif dalam bahasa Indonesia, yang di mana subjek menjadi sesuatu yang dikenai predikat atau bisa dibilang menjadi bahan pengerjaannya. Nggih, asapunika sampun. Nah, niki juga salin ring buku catatan bahasa Bali. Nah, niki contoh lengkara linaksana. Nah, niki Ibu ambil dari contoh lumaksana yang tadi Ibu contohkan dan ini lengkara linaksananya. Yang pertama, tadi kan Beli Madé nusuk saté. Kalau linaksananya menjadi saténé katusuk baan Beli Madé. Nomor kalih, lumaksananyané Mbok Putu ngaé rujak. Kalau linaksananya, rujakné kagaé baan Mbok Putu. Ya, ada pangater ka, atau bisa juga nanti sesuai kata dasarnya, nggih. Bisa pakai ka, utawi pangiring in atau a. Nggih, seperti penjelasan mengenai lengkara linaksana sapunika. Nggih, untuk tugas rahinané mangkin, kerjakan LKS halaman 19 ring nomor 1 ngantos 10. Nggih. Buat di buku latihan bahasa Bali sané masampul coklat. Kalian tentukan apakah lengkaranya punika lengkara lumaksana utawi lengkara linaksana. Nggih, asapunika pembelajaran ring rahinané mangkin. Dumugi alit-alité ngresep napi sané sampun atur Ibu. Tetap semangat belajar di rumah dan tetap jaga kesehatan, nggih. Ibu puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.